Meile öeldakse tihti, et kui sul on halb enesetunne, siis sa peaksid lihtsalt oma mõtteviisi muutma. Aga vahel ei ole probleem mõtlemises, vahel on probleem bioloogias. Me räägime palju mõtteviisist, harjumustest ja otsustest. Ja seda õigustatult. Need mõjutavad meie elu väga palju. Aga elus on perioode, kus sa teed kõik õigesti. Sa magad piisavalt, sa liigud, sa püüad mõelda selgelt ja ikkagi on sees raskus, väsimus, ärevus. Siis juhtub tavaliselt üks kahest. Kas inimene hakkab ennast süüdistama, ma peaksin olema tugevam, ma peaksin paremini hakkama saama või ta läheb teise äärmusesse ja tellib internetis 10 erinevat toidulisandit ja loodab, et üks neist päästab päeva. Mõlemad on tegelikult reaktsioonid. Aga vahel ei ole küsimus tahtejõus ega iseloomus. Vahel on küsimus bioloogias. Närvisüsteem ei ole ainult mõtted, see on ka keemia. Kui mõni ehituskivi on seal puudu, siis ka parim mõtteviis ei tööta hästi. Siin tulebki praktiline valik. Kas ma ignoreerin oma keha signaale või ma toetan seda targalt? Kui keegi tahab toidulisanditega alustada, siis ma soovitan alustada baasist. Magneesium, omega-3, D-vitamiin. Need on närvisüsteemi jaoks väga fundamentaalsed ehituskivid. Kui need on paigast ära, siis ükski keerulisem lahendus ei tööta eriti hästi. Alles siis tasub küsida, mis on minu peamine väljakutse. Kui probleem on ärevus ja närvilisus, siis mõned inimesed saavad abi näiteks L-teaniinist või ashwagandhast. Need toetavad närvisüsteemi rahunemist. Kui probleem on madal meeleolu või motivatsioonilangus, siis on uuritud aineid nagu 5-HTP, SAM-I või safran, mis mõjutavad serotoniini ja dopamiinisüsteeme. Kui tunne on pigem läbipõlemine või vaimne kurnatus, siis rhodiola võib aidata toetada energiataset. Aga siin on üks oluline reegel. Üks asi korraga, piisav doos ja kvaliteetne tootja. Ja jälgimine, kuidas keha reageerib. Toidulisand ei lahenda kõiki su probleeme, aga vahel aitab ta sul jõuda seisundisse, kus sa suudad teha paremaid otsuseid. Ja see on väga oluline. Sa ei kontrolli kõike, mis su elus toimub. Aga sa saad otsustada, kas sa ignoreerid oma keha signaale või sa toetad seda teadlikult. Sest hea mõtlemine ei sünni ainult ideedest. See sünnib ka närvisüsteemist, mis suudab rahulikult mõelda.